Арманчык дергисине эвден чыкмайып онлайн шекилде жазылмак мүмкүн. Арманчык.ру сайтына кирип, кач айлык абуне болажагыңызды сайлаңыз. Шахсий маалыматларны, яни адыңыз, соядыңыз, адрес, индекс, телефон, картаңыздын номерин толтуруңуз. Жазганыңызды тешкирип, абуне олмак дөкмөсүнө басыңыз. Олду. Онлайн абуне эң чоң 5 дакикаңызды алыр. Арманчык сизни ел давамында кубандырыр. Кырым татар эдеби тилинин адамлар арасында даркалмасына мектеп, радио, газета, журнал, бедий эдебият ve телеяйынлар хизмет эте. Яшибелер насыл алда экен? Буну аңламак үчүн досторубуз менен бирликте Кырым ватаныбыздын дүлберден дүлбер ялы боюна бардык. Yok, biz bundan şakalaşmak istedik. O işi bizge kulak asın. Билесиңизби, досторум, бу койдун аты Арпат. Arpat? Юрыңыз койнен таанышуулайык. Арпатлыларның лехчесini ilk defa eşitkende Kırım татар тилинин чешетлигине, зеңгинлигине айретпей каласың. Селам алейчим, алейчим селам. Хош келдиңиз. Арпатлылар көрүшкенде бойле айтар. Койнун ады ilk сефер 1381 yazı менбаларда аңыла. Арпат шынды Зеленогорье, Хапсхор ve Ускют көйлері арасында Арпат өзенінің убасында ерлешмекте. Ерлі сакинлерінің айтканларына көре, көйлеріндeki жами тап 19 асырда құрылған еді. Арпат тарафтан дағылар еле қапланған. Ерлі инсанлар дағыларының тепелеріне бурунлар деп айталар. Қызыл хая, Мойзин, Пананья, Курачак хая, Намазлык, Хучахлама, Данакуль хапусы, Холопатама, Сатов, Ювая байыры, Дегирмен дери. Койде Жунжурка учан суы бар. Кой жыварында сытма чоқрақ, фундуклы чоқрақ, яйла хазығын чешмесі адлы чоқрақлар белі. Арпатлыларның лехчесі пек фарқлы. Біз evге кіргенде бізні жел, отур аврачыққа деп қаршыладылар. Сағлықлашқанда есе жене желіңіз деділер. Демек, лақырдыда кесесі чесесіне деніші. Китап читап, гейсе жегеола. Ялы бойында асылында кене келіңіз дегілді, гене келіңіз дейірлі. Арпатлыларда есе гесесі жесесіне чевірілі. Мынада бір қач мисаль. Чым білей, кім біле. Тючан, дүкян. 22-22. Арпатта севілген емеклерінің адлары ере аш, көбете, хашычықлар, чырчыр, чеберек, шумуш, янтық. Эпімізге таңыш бита, қартанаға арпатлылар пукана яда тяптя дейлер. Келінге желін, Киевге чиев, қадынға аврат деңілі. Эмже, даи, тезе, ала сөзлері есе оларға таныш дегіл. Оларның еріне аға ве абдя, абыла айталар. Арпат көйінде мелек ады пек яйғын. Белі адлар арпатлыларда бойле айтыла. Бекир, бечир, сакине, сачне, зекерия, зечерия. Ерлі мейвалардан бірі қысқасап киразы. Ама арпатлылар оңа қысқасап черезі дейлер. Арпат көйінде 83 жашында мелек тяптя бізнен сағлықлашқанда бойле насиат берді. Ченді діліні, ченді миллетні ұнытмайжан.
Bakınız ballar, bu kıska sap çerez. Bu çerez tek Arpat'ta osi. Ya, kartopçukları kesmeyip öyle çapalayır ya. Kartopçuklar kesmeyip. Saçını sibira bırakacağım. Ah benim saçım gördün. Maşallah maşallah maşallah. O öyle sibirmeyi alsan sonra evlensen evleri güzel abrayacaksın. Balalar işçir balalar. İşçir balacıklar maşallah. Oh reçeli. Avuçlar da oğlum. Avuçlar da. Reçeli. Oh, maşallah maşallah. Gördün nasıl güzel alıyor otları. Tamurundan çıkarıyorum. Ştolyecerek çıkarmaya. Beçir, havası uruzcar oğlancığım. Var da çözlemleci de soğuklanmaya. Yaxşı. Aluşladan esen yeller yüzüme vurdu. Balalıkta gezen yerler aklıma düştü. Ben bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Veta, hasret oldum. Çapça. Geliniz balacıklarım, geliniz. Ah benim balalarım, ah benim balacıklarım. Maşallah, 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 maşallah. Maşallah, ah benim balacıklarım, maşallah. Maşallah balar. Çapça, siz Arpatlısınız mı? Yaxşığım, biz Arpatlı. Aha, Arpatlı biz. Biz bu koyunun şivesinden pek meraklandık. Bizge bu koyunuz hakkında anlatsanız. Anlatın, yürünüz balacıklarım, yürünüz onda, yürünüz. Ah benim balacıklarım. Nasıl akıllı balacıklar, güzel balacıklar. Ya. Oturun. Ne söyleyeceksiniz bana oğlum? Arpat koyu hakkında bizlerge söyleniz. Arpat koyu. Bunda evvelden mal bakar yediler, mal çok bakar yediler. Ondan sonra digirmenden un yapar yediler. Un yaparım. Son nelere burunlara cezer yediler. Mantarda yıkar yediler cezer. Ya.
Bunda bu arpa koyu çok halk gelir o şimdi. Çok halk gelir, gelen de beceniler. Hepsi becenir koyumuzu. Ya o siz geldiniz, siz de becenirsiniz bizim koyu. Becenirsiniz. O, gördün. Siz de becerirsiniz. Beceririz koyu. Ya bunda nasıl aşılar aşağılar? Aşlar bunda. Şimdi söyleyeyim ne kadar aşlar var bunda. Çırçır, yantık, sarı burma, dolma, kubete, yufak haş, yıraş. Bak şimdi yıraş yapacağız. Bizge nasıl yapkan Siz ne? gösterirsiniz? Ha? Bizge nasıl yapkan gösterirsiniz? Söylerim, gösteririm, söylerim nasıl yapılır, öğrenirsiniz. Sağ olun. Balıkçıklarım, peşçiklerinizi baylanız, elçiklerinizi yulunuz. Şimdi amur basarık, ne yaparık? Yırı aş yaparık, yiri aş. Bismillahirrahmanirrahim. Ana şimdi bıçağı ver oğlancığım bıçağı. Maşallah. Şimdi amur bastık. Şimdi yayım açayık, yıraş yapacağız. Ya sizin en sevimli aşınız var mı? Kubete, yıraş. Ya siz nasıl aş seviyorsunuz? Ben tataraş seviyorum, kubete seviyorum. Güzel, Siz güzel. aytkandayn çır seviyorum. Çıtır, şumuş. Arpaça şumuş deyler. Ya sizler ne seviyorsunuz? Ben kubekte Haş. Haş. Biz yufa haş deyik. Siz haş deyirsiniz Ya ya. sen arzu. burma. Burma, kubete. Güzel, o lezzetli yaşlar o hazırda. Onun için seviyoruz. Ya, lezzetli olduğu için ha. Bunların adlarını söyleyeyim mi size? İyi. Ya, bu kaçotun burunu, bu kızılkaya, o muzin, ondan sonra o ya kuraça. Şumuş ya da çür pişireyim. Şimdi yıraş pişireceğimiz, şumuş çıtır son pişiririk. Bize ikişer tane pişirirseniz olur. 25 kerdeni de yaparım. Maşallah bağları hepsiniz aşçı olacaksınız, aşçı. Yıraş endi bitti, endi pişirecek. Bu bizim tatar ocağımız. Evvelden böyle tatar ocaklar olur idi. Son fırın olur idi, fırınlar olur idi. Ekmek pişirmeye fırınlar olur idi. Hani yardım etiniz kızım bana. Al bırakın zabında. Bismillah deniz, bismillah. Maşallah, yavaş. Elçiklerinizi yakmanız. Yavaş. Yavaş. Tokta. Ne korkayım sizin elleriniz şıpırır da yanar da Allah saklasın. Saçına çıkayım. Bir şeker çıkın, kahve çık, getiriniz içeyim. Benim kızım. Benim içi gözüm saçına çıkayım. Gel kızcağım da otura çıktı. Şimdi bağlar süzeceğim. Aşlar, maşallah aşları gördün. Ya, nasıl dulber aşlar yaptı babalar. Ya, hadi bir tabakçık daha getiriniz. Bu sayılır yıraş. Oy maşallah babalar. Katıkçık ne de katıklarız.
kaçmaz aydağın içine oturuyor. Sağ olun. Aş olsun, aş olsun. Ahmerim Timurcuğum. Sağ olunuz Melek tepçe. Pek meraklı ve lezzetli edi. Ama bizge durmak gerek. Anladım. Ha, sağ ol. Gene de cenneti. Bağışlarım, balda da hap mı alacaklar ha? Sağ olun. Sağ olun. Allah o hak etsin. Siz de sağ olun. Tek beğendim bağları, tek beğendim. Doğru aytalar. Arpatlı baldan tatlı. Doğru.